Patturu turu bekkunore, icche ei video bot ami ei babotte sorol lekhar somikoron jodi bair gora baji don, bishesh guri MCQ-t, hikken guri ami hoyek second-o bidire ei somikoronani bair guri pari siyan mui tomare icche degei dim. Accha, iyan proshno so ekkan sorol lekha diya age. Ei sorol lekhanor loge somantoral hor ar olode eto bindugami ekkan sorol lekhar somikoron nirnoy gora poribo. Te somantoral sorol lekha ole ami hobor pei je jidikke age sidikke guri lega poribo. Iyot hono K te hono hissu use no gurim mui, tumi so. Ei jinissan indi jiyan degor den side-onni same se jinissani ligim, bana olode ei X o jagat 1 ebong olode Y o jagat 2 bojei dimmi. Tar mane 3 eke 3 biyog 4 duguno 8, hodok oi? Tale minus 5, minus 5 oi, tale ama equation an uttoran obode olode ei, iyan olode amar kankito uttor. Iyan tumi MCQ dile khub sohoje guri pariba. Ebar so amare jodi hoi ei sorol lekhano loge lombo, er age siyot do somantoral, iyot olode lombo. Ar olode etok bindu dinei di jai, mane eto bindugami. Tale iyano khub sohoje guri paribong. Ami hobor pei je lombo ole, ei sorol lekhano lombo ole, sei sorol lekhan idikke obo, 12X plus thele, iyot plus thele minus obo. Ar olode Y or sohog X ot jabo, X or sohog Y ot jabo. Tale ibe 3Y obo. Iyan ligilung, ekibhabe undi jeinei je hi gurim mui, 12 into hodok 2, ei je iyot 12 gun 2 ebong olode biyog olode 3 into 5 gun sinno dilung. Tale 24 ottun 15 gele hodok, 9, 9. Tale amar answer an olode 12X minus 3Y minus 9 soman soman 0. Ekken guri tumi khub sohoje olode MCQ jodi ejede oi, jadi jadi bair guri pariba. Hono hissu K te ligibar dorkar nei. Indi mane somantoral ole je iyan formula bo hobor po, siyan ligi logai undi just ei iyan ja thebo siyan olode den side-onni ei bindubo bojei diba. Iyodo iyan lombo ole iyan jiyan obo siyan eki percent ni, just olode X o bodole ebong Y o bodole ei bhuj ebong koti bojei diba de. Ebong ei hule jekke aniba ba o hule rahileyo pariba, ei hule anile olode uttoran mili jebo. Te thik age, tomar loi next hono video dega obo. Aja gorong tomar iyan ekkena oleyo hamot lagibo. Thank you.